Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fajar Adi Chandra. NPM saya 2140302018. Pada video kali ini saya akan melakukan proyek praktikum percobaan ke-10 yaitu ringtone. Pertama-tama di sini saya akan memperkenalkan komponen-komponen yang akan digunakan oleh percobaan kali ini. Baik, di sini saya akan memperkenalkan alat dan bahannya. Yang pertama ada project board atau breadboard. Kemudian yang kedua ada buzzer. Kemudian yang ketiga ada kabel jumper. Dan yang terakhir ada Arduino Uno beserta kabel USB-nya. Setelah komponen yang diperlukan semuanya terkumpul, sekarang kita masuk ke bagian penyusunan rangkaian. Baik, pertama-tama kita hubungkan kabel jumper pada breadboard, lalu ke Arduino pada pin ground. Selanjutnya kita hubungkan juga kabel jumper, lalu kita hubungkan ke Arduino pada pin 9. Setelah itu kita hubungkan buzzer. Bagian positif buzzer kita hubungkan yang terhubung pada pin 9, sedangkan bagian negatifnya kita hubungkan ke bagian yang terhubung pada ground. Dan beginilah bentuk rangkaiannya. Setelah selesai merangkai komponen, sekarang kita masuk ke bagian tahap pemrograman. Berikut ini adalah pemrogramannya. Terdapat 3 pemrograman untuk membunyikan 3 lagu yang berbeda. Dan berikut ini adalah hasil dari pemrograman yang pertama.
Selanjutnya kita masuk ke bagian pemrograman yang kedua untuk menyalakan lagu yang kedua. Dan berikut ini adalah hasil dari pemrograman yang kedua. Selanjutnya kita masuk ke bagian pemrograman yang ketiga untuk menyalakan lagu yang ketiga. Dan berikut ini adalah hasil dari pemrograman yang ketiga.